Badal Sidian Bangkuan, lagunya yang klasik Lubak Luang ya. Lagu klasik Luang ya, spesial untuk sana kita Timur Timur dan juga rombongan dari Sulawesi Selatan ya, dan juga dari Bengkulu, Lintau dan dari Jambi Utara. Oi, yo dari USA, Sungayang dong. Sungayang ya? Udah Papua. Oke, maaf. Adalah keseriusan momen sedang keprosesan. Aja bu. Ai lubu aluang lagu meminta gedang dadal bana gedang mangandakan dadal bana derobi mangandakan di sabah lagi daden urang manonton banyak takili pulo kudu ada mencari akasinan Ay takili apulo kudu mencari akasinan. Ay nalabakanda bangadal kalu buah aluang. Ay laabadendane makito labasamu. Ay laabadendang ay makito basamu. Kabuinya lai ayama anak kagunuang ayana de angin mabatul ajuo ayana de angin bangiwan batul ajuo. Ikal kandanya memang urang Sungayang biarlah kami nedangan dengannya biarlah kami nedangan dengannya ay namamanampang nedawai galombatan nang ay takana bidra nedawai banalamo ay takana bidra nedawai kanalai santiang pulo maamanima asala yakin tentu dapat tu jadi ayah Asana yakin dan bangga bantu lai beraja dan kau antara kemungkinan dan pandai bahasa di muka asana pandai dan tuan bahasa katigo lapaya ay dadal mangimanyo ay nyoba pantun tabao de ango saja Inya na pantul mana kandung na tabago na de ano saja. Ya na pantul ya di piaman nella di mulai mana kandung na di tagaga malam nella di mulai mana kandung na di tagaga malam. ayo pulo teh kaya kok dan simaan bagalumu itu mu sajon de kaluanyo bagalumu isu mu na kwanda na bagaluanyo udah karipin bantu orang India lubangi duanyo sagadang lubang Jepang Miriki semira hiri duburu miriki barakuna hum Miriki bari duburu kiri sendiri biri guna nani duru nana hum
sebelum pantun lanjut tadi Desa ya gambaran Desa tuh saya lihat peptesnya dulu pantun itu kan dengar dulu ya kan 42 dah ya. Keceng goreang. Asia pula karipin jua kacang goreng Garagu awak nekanti asa malam ko Taragu awak Nol banana ko Oi tujan depinaba kulli kaliang Galera si tujuannya kecilan India ngeho Anak na situ jangan na tete anak dunia pulau Wa cubo pulo te baya pantun bang dia lai kabun itu pulo dena ko agaknya lai kabuni urang gilo nana badu iko aji ko nana surang ain maragilo mancipian ain nana surang ain petai na tupan turanya ain nana samu sajo pina kadu apa nanai marakini onel patui ayado nana ganji anampa la samalam ko ado nana ganji anamadu ko nampa amalam ko ay nana jambang nyo saban tu la sarang samui ay tuwana nampa denay dari sikong kambang idwanyo sagadang na idwang kudo labuni kudoy marwel kabapacu tarakaju idenay kini alamandangayo sabana karelay marwel tulang wanyo oi tu kudo urang maraya susu oi susu kuda liar ronde tu namonyo gamalang mode itu rabuninya oi tu bunyi kudo sadang mangan ayang tapo pulo kejadian antapo pulo daga jadi kudo sadang manga jale-jale abaki dinai indah kadong ngabona de talingo ambong ulala balia kudo sadang mangapong itu bunyi kudo nana minta makan itu naninda sampai saranta ko dibaco ayu lama ipira magadua juo malam ko kalau nana sabanta ko denai simaan itulah kudo minta suntik bulong dek kapantang ko ana sudah pacu bulong ipin gilo labantu aku do labantu akaro Ada kawan ada coba mengambil kuda nana di kambing nana dua nana kaya pulang nana di kambing nana kaya pulang ayat kapun yang mana ni jo maco onde laka pundun nana kandong di talingo ambo onde laka pundun ne ama di talingo ambo ay nanay kau coba nana merajan jika nanay pandai na badal nana piya baragam jika nanay pandai na badal nana piya baragam itu banana ma alakan dia
Itu apa pulau karipin nai binatangnya. Itu boleh baru anak etek dalam ladangan. Itu boleh baru anak dalam etek ladangan. Oi baru akece maipin la sabantako. Baake kareson karipin nai lamang coli ayo. Iyo bantu aboru apulo inyo nampaknya. Kalau itu mana bunyi baru mai baru akete mai pinapo baru agadang mai baru akete atau baru agadang Lawan iya lainnya di telingo ambo. Nah itu banata dong ada lingo abang. Nah itu mana long ada lingo abang. biasanya lai surang kaki toa doi ai kini badui maran dalam musuh kita ai kini badui devana yurang gilo kita bagi saja cie surang malam gini nan cie baru ate bayan na surang karong kasamo saja gandong abot takan yang nyo. Gilik kapiaman tagwang kedak dari tempat. Oke.